Cynllun llesiant cwmtaf. Beth yw hyn? Mae'n ffordd I gael pawb I gydweithio. Pam? Er mwyn gwella lles. Ble bydd hyn yn digwydd? Ar draws cwmtaf, sef Rhondda Cynon Taf a Merthyr Tydfil. Pwy fydd yn cael ei effeithio? Pawb sy'n byw yng Nghymtaf. Pryd bydd hyn yn digwydd? Bydd yn dechrau yn 2019. Sut? Mae tri amcan gyda ni. Gadewch I ni eu esbonio nhw I chi. Ein prif nod yw Mynd i'r afael ag arwahanrwydd ac unigrwydd. Rydyn ni'n gwybod bod modd I rhywun mewn torf deimlo'n unig. Ac mae modd I rhywun sydd ar ben ei hun fod yn fodlon ac yn hapus. Byddwn ni'n cydweithio mewn ffyrdd newydd I greu cymunedau cryfach. Mae modd I ni fynd i'r afael ag arwahanrwydd ac unigrwydd drwy wirfoddoli a chysylltu cenedlaethau gyda'i gilydd. Mae gyda ni tri blaenoriaeth. Rhif 1. Cymunedau sy'n ffynnu. Lle mae pobl yn teimlo'n hyderus, yn ddiogel ac yn gryf. Sut y byddwn ni'n gwneud hyn? Drwy adeiladu hybiau cymunedol yng nghanol ein cymunedau. Bydd un drws ffrynt I bawb. Creu cymunedau sy'n fwy gwybodus ynghylch sut mae profiadau plentynod yn effeithio unigolion wedi iddyn nhw dyfu'n oedolion a chreu cymunedau cydnerth. Bydd gan gymuned gydnerth, dealltwriaeth o deimladau, ymdeimlad o berthyn, pobl ddibynadwy I siarad â nhw, rhywbeth I edrych ymlaen ato, dealltwriaeth o deimladau, obaith ar gyfer y dyfodol, pobl iachus, helpu pobl I fyw bywydau hir ac iach drwy gydol eu hoes. Rydyn ni'n ceisio annog ffordd iachus o fyw, gwneud rhagor o marfer corff, trefn amser gwely, cadw'n heini yn yr awyr agored, ailgylchu rhagor, bwyta llai o brydau parod, yfed llai o alcohol, ysmygu llai neu rhoi gorau ysmygu. Bod yn fwy effro I iechyd meddwl. Economi gryf. Denu pobl I fyw, gweithio a mwynhau yng Nghymtaf. Gwell cludiant. Cefnogi busnesau lleol. Tai fforddiadwy. Mynd i'r afael a digartrefedd. Darparu swyddi lleol o ansawdd da. Addysg a phrentisiaethau, twristiaeth a diwylliant, gobaith ar gyfer y dyfodol. Ein prif nod yw ein llesiant. Dyma ein dyfodol. Dyma ein cwmtaf ni.